Adong do manang na piga-piga bahasa Batak atau suku kata dalam bahasa Batak di ari-ari parpudi on nga jarang be tapangke. Boi ma tadokkon antong tanda petik tersisih atau kehilangan tempat di pangkataionta siganup ari. Alana sadar atau tidak sadar hita, molo di tingki mangkatai hita ndang pe mamangke bahasa Batak, adong disi solot bahasa Indonesia. Alai olo ndang sadar hita disi kan. Horas. Video on tong ma hita belajar bahasa Batak ate amang inang. Adong do manang na piga-piga bahasa Batak atau suku kata dalam bahasa Batak di ari-ari parpudi on nga jarang be tapangke. Boi ma tadokkon antong tanda petik tersisih atau kehilangan tempat di pangkataionta siganup ari. Boasa hudok songon i? Alana jotjot hita mangkatai tu dongan nang pe hita marbahasa Batak, alai ndang sadar hita di pangkataionta i adong solot bahasa Indonesia, gabe bahasa Batak na i gabe ndang tarpangke, alai ndang sadar hita disi, seolah-olah na tadokkon i bahasa Batak. Ndang holan hamu songon i amang inang dohot angka dongan ate. Mungkin au pe siganup ari jotjot do songon i. Molo tung adong annon na sala manang hurang lobi di pandokkononku manang di panuratonku annon, parjolo sahali mangido mahap ate. Ndang na malo manang na manggurui amang inang asa rap belajar do hita. Na dia ma contoh ni i, ihuthon hamu ma torus video on ate. Contoh hata na humaksud i, ima na parjolo angkat. Angkat kan bahasa Indonesia do, alai jotjot do tapangke di pangkataionta siganup ari marcampur-campur tu bahasa Batak. Contoh kalimatna, angkat jo aek on, angkat jo boras on inna kan. Molo bahasa Batak ni angkat, hindat, hindat jo aek on, hindat jo boras on inna. Baru na mangihut pinjam. Pinjam jo hepengmi, pinjam jo tikkarmi. Pinjam kan bahasa Indonesia. Molo pinjam bahasa Batakna sali, marsali. I jo husali hepengmi. I do tong kan. Baru na mangihut muse tong na mardomu tusi bayar. Bayar i bahasa Indonesia. Alai jotjot do tapangke on di pangkataionta siganup ari mambayar utang. Molo bahasa Batak ni bayar, manggarar do. Makana molo di ulaon adat Batak manggarar adat inna, ndang didokkon mambayar adat. Baru muse piring. Contoh kalimat, cuci jo piring an, buat jo piring an asa mangan hita inna. Hape piring kan bahasa Indonesia do. Molo bahasa Batak ni piring, pinggan do sasintongna kan. Na mangihut muse ikan. Ikan bahasa Indonesia, molo bahasa Batakna dengke. Alai nga jotjot do tapangke di pangkataionta siganup ari, nang pe hita mangkatai marbahasa Batak, olo do tasolothon hata ikan. I jo ikanmi jo bo, naeng manuhor ikan au inna kan. Hape molo bahasa Batak ni ikan, dengke do. Songon i muse dohot pajak. Hita tu pajak, manuhor ikan hita. Pajak kan bahasa Indonesia do, molo bahasa Batak ni pajak, onan. Na mangihut muse belanja. Belanja, belanja kan bahasa Indonesia, molo bahasa Batak ni belanja, manuhor. Hita tu onan manuhor dengke. Hita tu pajak belanja ikan. Kan gabe mardomu sude. Marbahasa Batak do alai solot disi angka bahasa Indonesia. Baru na mangihut cabe. Cabe on pe sasintongna bahasa Indonesia do, alai jotjot do on tong tapangke molo di pangkataionta siganup ari. Molo bahasa Batak ni cabe, lasiak. Na mangihut muse bocor. Ba, abocor embermuna on inna kan. Abocor sengmuna on ne. Molo bahasa Batak ni bocor kan matombuk. Hape bocor bahasa Indonesia do. Baru muse na mangihut celana. Pajenit jo celanangkon na inna. Celana kan bahasa Indonesia, molo bahasa Batak ni celana, salawar do. I do kan? Baru muse na mangihut malas, hata malas. Malas on molo na huboto bahasa Indonesia, molo bahasa Batak ni malas, losok. Sai losok ho inna kan, sai malas ho. Marbahasa Batak do hita, alai adong disi solot otik bahasa Indonesia, alai ndang sadar hita disi. Baru na mangihut muse kirim. Molo na jolo adong taboto ende, hutongos surathu tu ho inna do kan, ndang didokkon hukirim surathu tu ho. Jadi molo bahasa Batak ni kirim, tongos. Alai sonari nga jotjot be tadokkon, hukirim jo hepengkon bah inna. Ala pannon kirimanku da inna, ndang tongosanku didokkon. Baru na mangihut muse Tetangga. Tetangga nami do i. Molo tetangga kan bahasa Indonesia. Sasintongna molo bahasa Batak ni tetangga hombar jabu. Molo di ladang hombar balok. Jadi songon i ma jo pembahasanta di bagasan tingki on taringot tu belajar bahasa Batak ate amang inang. Dukung hamu au torus, dukung hamu channel on, asa tongtong berkarya boi hubaen video-video manang na konten-konten belajar taringot tu halak Batak. Beta hita rap marsiajar bahasa Batak jala unang maila hita marbahasa Batak. Mauliate amang inang, horas.